Justin, first swimming lesson. Galing! Nak. Tawag, nak. Glide. Swim. Swim. Wow, galing ni Justin. Nak. Galing! Kumakawag. Galing ni Justin. Justin. Galing! Nakakawag yan. Alright. Galing. O, ano naman? Float. Ay, mainit pa na. Floating. Float. Wow! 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 Galing. Ha? Ay, sarap. Ay. Wow! Galing po niyan, nga na. Galing. Daig po kayo yan, nga na. Ay, galing ito, niya. Float naman, nak. Float. Woo! Float. Ate Winnie, tatanggalin ko yung ipis. May ipis pa tayo. Yahoo! Yahoo! Ah? Nak, tingin dito, nak. Ay, walang diaper. Swimming, nak. Swimming. Swimming dive. Yahoo! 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 Ayun, dun ka, nak. Dun. Galing. Bisi pa, bisi pa. Ito ka mag-swim. Yahoo! Galing! Galing! Nanggigil, nanggigigil. Sige, swimming. Galing! Tuwan-tuwan, Justin! Si Papa yun, ah. Galing! Kawag-kawag pa po yan, Nana. Kawag-kawag pa po yan, Nana. Ganda, Nenang. Galing, ne. Opo nga na, Mama.